no tab tom nqis saum qaum ntuj los ntsib kev lom zem rau ntiaj teb tib neeg saib. Thov sawv daws npaj siab saib tau. Cas tais diav dawb pes vog txiv no. Zab zab, luag kom hnub tuaj tuaj, tam sim no hnub rov na. De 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 de, maum kheb npau taws heev, maum kheb muab koj tom lawm. Hauv no muaj zaj, ui, hauv no muaj kheb. Cas vaj txiv no, noj kheb xwb es yuav muaj kev txiav li no ntag. Zaj, muaj peev xwm ces ya los xwb los mas, koj yog ib tug neeg tshaj lij na. Ub, xav qhuas tias poob hauv no, yam muaj zaj leej txiv thiab lawm yog tus zaj tsis lam dig. Tej no teeb meem me xwb txiv no. No hais tias koj yuav muag nyuj twm no los? Yog tus twg na? Ye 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 ye, cas tseem hais tias teeb meem me xwb thiab lawm yog? Tus twm kuv yuav muag ces yog tus ntawd tiag. Koj coj mus muag 10 phav dollar na zaj, tau nyiaj nqa tuaj rau kuv. 10 phav dollar 100 tawm lab. Li ntawd txiv no, kuv coj mus ib chim tsaus ntuj yog los txog tsev tsis nqa tuaj ces tag kis koj tuaj nqa na. Li ntawd, mus tsev lawm, sib ntsib dua. Mus ces nco ntsoov na, txhob muab muag lem na zaj na. Zaj lauj, zaum no tuaj nqa nyiaj na. Koj twb hais tias tag kis no ne, txog sij hawm lawm tiag tiag. Ua txog ces muab los lauj, nqa mab tuaj hnov tib si na. Ho, txiv no, hnub no puas tau yuav tag kis mas? Tsis tau yog lawm, koj sim nco zoo zoo mas, tsis tau yog ho. Zaj na, hnub no twb yog tag kis lawm ne. Muab los. Txiv no, li koj xwb ces rov qab mus tsev, tag kis koj mam tuaj na.